Bore dda a chroeso cynnes i chi yma i'r babell cymdeithasau. Cymdeithasau tai Gogledd sy'n mynd i trefnu at y gibiad yma, ac yn ystod y 3 chwarter awr nesaf, da ni'n gobeithio cael sgwrs difyr am llesiant cymunedol, a phan fod darparu cartra safon yn hanfodol iechyd a lles pobl. Bethan Williams Price dwi, a fi bydd yn lliwio digwyddiad yma heddiw, ond ydych chi weld na gen i banel o 5 yma hefo fi gadw'r cwmni. Mae iechyd a lles yn greiddio bellach i'r ffordd da ni gyd yn byw fel unigolion. Ond y bore yma, da ni am drafod iechyd a lles gyda'n cymunedau ar ôl y sector dau asiantaethau eraill yn hyn. Da ni am glwad tafod y brosiectau sydd eisiau bodoli, sut mae'r sectorau gwahanol yn cydweithio, be ydy'r heriau, a sut mae ehangu'r darpariaeth i sicrhau cymdeithas iach a iechach. Dwi am rwan i gyflwyno y 5 chi cyn bod nhw wedyn yn cael cyfle i osod i stonddi nhw. Ethlan yn hyn, mae gennym ni Iwan Jones, sef prif weithredwr Adra, a hynny wedi gyrfa llwyddiannus a lefel cyfarwyddwr am Trafodaeth lleol. Dwi'n greiddio bod sefydlu i Chlywodraeth Cymru ac mae manwain a chyfeirio sawl partneriaeth yma yn y Gogledd. Mae'n wedyn ni Osian Melys bod i pennaeth tai cynogol Cymdeithas Tai Gogledd Cymru. Gan godi tarchannu bodlodiad yn y maes tai, ac yn ystod y cyfnod yma bu gweithio fi atal digartrefedd a chefnogi bobl sydd wedi profi camdrin dybystig. Yn ogystal â gweithio y phlant, pobl ifanc, oedolion a phobl hŷn wedi gweithio am. I Grŵp Cynefin mae ffywiog yn gweithio hefyd fel rheolwr mentra cymunedol. Mae hi yn ngofon canol o fent economeicia fod twlog a glwb dimbyll yma yn y Gogledd Ddwyren. Mae hitha hefyd i weithio mewn partneriaethau amrywiol a sicrhau bod cymunedau Gogledd Cymru yn ffynnu. Nesaf, ar hyd y panel, mae gennym ni Clen Organ sy'n pennaeth pobl o'r cymdeithas ClwydAlyn a hynny ers 8 mlynedd. Gyn Cle gysylltiad agos iawn o'r ardal yma, wedi arfer gweithio i Brifysgol Wrecsam a hefyd mae New Bydd yn lle. O draw i fôn ar ymhen yma, mae gen i Dafydd Cyrffydd sef rheolwr gyfarwyddwr Menter Môn. Sef benodi yn 2017, mae wedi gwareddu cynlluniau mewn amryw o eisydd yn gynnwys bwyd ac amaeth, yr iaith Gymraeg, ynni adnewygol a thechnoleg digidol. Felly, dyna'n o 5 sydd gennym ni yma i gadw'r hynny ni bore yma. Dwi am ofyn rwan i'r 5 honyn nhw i roi dros olw i ni, mae gyffobiadau nhw y maes llesiant cymunedol, a wedyn mi fyddan ni'n agor y sesiwn allan i gwestiynau wedyn. Felly, snai ddechrau efo ti, Iwan. Iawn, diolch yn fawr iawn. 2 munud. Sydyn iawn gyda ni, lle. Adra yn amlwg yn gwmni sydd yn rheoli yn agos i 8,000 o gartrefi bellach, lle. A draws Gogledd Cymru, ond canol sylweddol yr tai na fan Wynedd. A da ni eryd yn amlwg yn codi tai o'r newydd. Yn enwedig efo i matab i'r angen lleol am dau, lle. Ond dio ddim jyst am y tai, lle. Dio ddim jyst am codi tai a rheoli tai. Mae'n hefyd am bobl. A mae yna ryw ganfyddiad falle bod cymdeithas a tai yn jyst yn rhedeg tai, rheoli tai, codi tai. Ond na, mae o'n llesiant bobl, lle. Yn o'n bwysig iawn bod hwnna'n cael gymaint o sylw, os rhywbeth mwy o sylw na'r gwaith o ran rheoli tai. O ran llesiant yn gyffredinol, llesiant economaidd, yna lot o waith yn digwydd mwyn cadw'r bydd yn lleol, y gwaith da ni'n neud efo cadw'r cyflenwi, y gwaith da ni'n neud efo contractwyr lleol, y gwaith da ni'n neud o'r hyfforddiant, prentisiaethau i bobl ifanc, hynny yn amlwg yn allweddol. Llesiant cymunedol, mae'r gwaith da ni'n neud mwyn ymatab i anghenion pobl mor allweddol, anghenion yn amrywio o iechyd feddwl, ymatab i broblemau wrth ymddygiadol ac yn y blaen. Mae hwnna yn amlwg yn waith bwys iawn, gwaith sydd yn digwydd ar draws yn stoc ni. Ond hefyd, mae yna waith yn wneud efo lles amgylcheddol, lles ieithyddol. Felly, mae'n amrywiol iawn, lle. Ond y prif bwynt gyda ni ydy, tydi cymdeithas y tai dim jyst am reoli tai. Mae os rhywbeth yn ymwneud mwy efo lles pobl, a gwneud yn siŵr bod anghenion pobl, yn enwedig rhai o bobl mwyaf bregus yn cymunedau ni, pobl sydd yn byw mewn cymunedau heriol iawn. Maen nhw yn cael y gefnogaeth ac yn cael y sylw priodol gan wneud hynny'n amlwg drwy gweithio mewn partneriaethau. So, drosodd i Osian. Diolch.
Felly, Tai Gogledd Cymru, wedi sefydlu 40 blynyddoedd yn ôl. A mae'n siŵr i di'r gymdeithas dau llia yn y Gogledd, jyst dwi'n meddwl 3,000 o gartrefi. Ond dwi'n meddwl un sydd yn un benodol ydy ochr taithnogaeth. A mae jyst yn ategu dyma Iwan wedi sôn. Felly, mae yn yr enw tu sy'n dod efo cefnogaeth, a mae rhan gwasanaethau yna mwyn atal di gael trefedd. Felly mae gyda ni gynllunio taithnogaeth, da ni'n gallu cefnogi hyd at 300 unigolion yn wythnos. Dyma'r unigolion mwyaf bregus sy'n cael edrych ni. Mae'n gweithio di gael trefedd, mae yna heriau ar iechyd meddwl, a rydyn pobl sy'n cydio ddatgoma yn ei bywyd yn gwneud lle. A mae jyst yn ategu unwaith eto be mi wan i wneud lle. Na ddim jyst darparu gwasanaethau tenantiaeth yn unig, mae cymdeithas y tai mwy. Mae yna bwysau unbyd bellach ar wasanaethau statudol, fel gwasanaethau cymdeithasol a gwasanaethau iechyd meddwl. A mae gwasanaethau ni fod yna yn ataliol, felly gwasanaethau ni wedi lleihau yr angen i'r gwasanaethau statudol yma. Felly mae gen i gynlluniau sydd yn cael ei staffio 24 awr, 7 wythnos ar gyfer unigolion gyda materion wirionol cymlaeth, canolbwyntio sylweddau, da ni'n gweithio'n agos iawn gyda'r bwrdd iechyd, ac yn ddiweddar iawn mae gen i darpariaeth newydd sydd yn cefnogi merchaid sydd yn gadael y carchar yn Berwyn y fan hyn yr Exxon. Mae yna ddiffyg darpariaethau arbenigol ar y cyfan nhw. Felly mae'n mynd o'n llaw a mae'r phwysigrwydd ar ran llesiant yn cynyddu. Mae'r 10 mlynedd dwytha dwi'n meddwl wedi newid yn maes cefnogi dros dwywaith yn dwi'n sector ysgol Cymru. A dwi'n gweld bod be da ni'n neud rwan oedd be oedd lle gwasanaethau cymdeithasol yn neud 20 mlynedd yn ôl. Felly da chi'n gweld bod yna shift yna, felly mae'n hanfodol bod yn gwasanaethau ni yna yn dod ar ei gwasanaethau arbenigol yna. Diolch yn fawr. Haia, Fion dwi, gweithio fel rheol mentor cymunedol i Grŵp Cynefin. So mae Grŵp Cynefin yn gweithredu ar draws Trafodaeth Cymru efo just dros 5,000 o ddau erbyn hyn, o Wrecsam a draws i Ynys Môn lawr i Gogledd Cymru, draws yr ardal i gyd. Ond fel tîm ydyn ni, fel tîm bentre, yn gyfrifol ar brosiectau fatha Hwb Dimbych, yn gweithio efo pobl ifanc yn bennaf, ond hefyd cefnogi pobl o oedran i cynorthwy nhw hefo'u iechyd a lles, bod ni'n sicrhau bod nhw'n fwy actif, bod ni'n helpu efo subscribing. Yna lot o prosiectau gwahanol o digwydd yna. Un mewn partneriaeth, dwi'n meddwl dyna sy'n oes bwysig, bod ni'n gweithio mewn partneriaeth efo pobl, bod ni ddim yn edrych i wneud ar hynny. Hefyd fel tîm, da ni yn cefnogi, mae gen i ganolfan economi fel Twnog, sydd hefyd efo uned y busnes i cefnogi pobl lleol i ffynnu. Mae'r tîm hefyd yn gwybod am prosiectau fatha wardeiniad ynni ar y cyd efo Adra a cyngor sir Ynys Môn. Ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n cefnogi'n cymunedau ni. Yn amlwg, dyn ni eisiau cefnogi'n tenantiaid ni, da ni'n helpu, da ni'n mynd allan i weld nhw. Ond yn bennaf, mae'n o fwy na hynny, bydd dyfodol yn tenantiaid ni ydy plant o pobl ifanc o fewn y cymunedau ni. Os ti'n cymunedau ni fwy iach, yn ffynnu, yn hapus, le yn golygu bod pobl yn cael gwell allan o bob peth. Dwi'n meddwl dyna ni wan, diolch. Bore da, yn Clare dwi, dwi'n gweithio fi Cymdeithas Tai ClwydAlyn. Da ni fel Cynefin ar draws Trafodaeth Cymru, mae gen ni just o dan 7,000 o dau ar hyn o bryd. Rydyn ni newid onsio ein cynllun corfforaethol newydd am 5 mlynedd nesaf, gyda'n gilydd byddwn yn diweddu ar drwy diwedd o'r blodi. A da ni'n gwybod, mi fedrwn ni'n neud hyn ar ben yn hynna. Da ni'n gwybod mae'r rhaid i ni gweithio mewn partneriaeth dros Gogledd Cymru i alluogi ni i gallu dod at ein tai blaenoriaeth allweddol, sydd rhoi terfyn ar y ddigartrefedd, sicrhau y gall ein tenantiaid ddim yn cartrefi cynnas a chael mynediad a swydd iach. Rydym hefyd am ein tenantiaid ac yw'n staff fwyhau'r lles da a theimlad cryf o bersil.
Mae'n siwrna ni o gweithio mewn cymunedau yn y gyfeirio. Mae gennym ni yn yr rhyl pob fedrai yn rhedeg mewn partneriaethau gyda y brifysgol. Eti dyfodol. A hefyd, mi rydym ni yn sefydliad sydd yn ymwybodol o dro yma. Felly, da ni'n bob byd da ni'n neud, da ni'n gweithio i wneud yn siŵr o hwnna yn hawl. Dwi'n gyd o'n gwasanaethau sydd da ni'n gweithio yma yn staff. Hai, David fi o Menter Môn, da ni'n 30 fyny a dath Nick Bennett fan'na cyflwyno cais sefydlodd Menter Môn a diolch am hynny. Da ni'n gweithredu mewn 3 maes yn benodol, sef economi, cymuned ac ynni, cyflogi trawys deg, benna, môr a Gwynedd ond hefyd a triwns. Mae'n y tueddiad o'n i'n feddwl am weithgaredd mewn meysydd penodol bod hyn i'r gorgyffwr. Mae gennych chi ynni, economi, cymuned and rhyw beth yn gorgyffwr. A dyn pan fod corff sy'n ddeisio chyfalogad yn ddŵr hefyd yn dadlodi cynstyn yn ei môr. Pan fod corff sy'n agor castell neu merched y castell a phwysigrwydd hefyd yn ychyrwyddol Gymraeg. Ond o ran llesiant cymuned, dwi'n credu bod teimlad o berthyn a teimlad o falchder ond beth sy'n neud yn wahanol yn bwysig a mae hynna'n greiddiol i lawer o be mae Menter Môn yn wneud. Bod hynny'n iaith, trafodaeth, llesiant, ond gylch yn naturiol ac yn rhyfeddol di gweld yn aml iawn mae rhywun yn gysgu o un faes a dyma berthynu am y maes arall. Mae'n hefyd yn meddwl cysylltiad efo hynny'n ffeidiolynia a hynna'n dyfyniaeth yma. Rwy'n weld mae prynu tafod yn o'r gymuned, y gymuned at ei gilydd ac i gael fan helaeth. Dyna ddim eisiau gwneud o ynni efo morlais. Mae morlais yn gymllyn yn ei môr yn dar gael gybu y mwyaf i fath yn y byd. Ac mae'n cael ei berchnogi gan neter cymdeithasol, dymharol fach. Ar Ynys Môr, da ni'n perchnogi'r llanw, da ni'n perchnogi'r uchelgais, a trio cadw'r bydd yn lleol. So rwy'n meddwl am opsiwn arall, sef cwmni o tu allan yn perchnogi hwnnw. Mae dynamic yn newid yn llwyr o ran y llesiant cymuned sy'n dod o'r datblygiad. Felly, dwi'n gweld bod gwarchod buddiannau cymuned yn folchio beth sy'n gwahanol yn bwysig o ran llesiant. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am roi trysor gen i amrywiol iawn fan'na ac i ddangos bod cymdeithasau tai yn cyfrannu gymaint i'n cymdeithas ni. Da ni'n mynd i gael fatha sesiwn holi etab rwan, felly os oes gennych chi gwestiwn i bydd Gareth wedi dod ar meicroffon i chi, falle na i ddechrau efo ambell i gwestiwn jyst i gynesu pawb, cyn dwi'n taflu chi gyd i fewn ac yn ddechrau fel hyn. I ddechrau efo Iwan a Dysian efo hyn. So da i'n dadlan ma'ch prif waith ydy darparu tai, nedig yn yr hinsawdd sydd ohoni sydd yn ei chlywed am brindau tai yn ddod adael. Faint o her ydi o i dorri'r gacan sydd ganddo chi i ariannu codi tai a cynnal llesiant eich tenantiaid a gymdeithas yn ehangach? Mae'n y fwy, na jyst yn thematiaid neu Byddwn, ar gyfer y gymuned ydy gyfanrwydd, yn wedi mos yr eithaf jyst yn ar gyfer tenantiaid yn gyfrwyd lle. Mae'n unigol yn yna ni cymuned gwiriad tyfiodd hefyd sydd angen cefnogaeth i enwyn cadw eiddo, cadw tenantiaeth. Mae'r ddarpariaeth da ni ar y cyfeiriad yn Lleodraeth Cynefin i'r grant chymor tai. A un o'n wefan ni ar grant yna ydy achoselu gartrefol ac bod yn wasanaeth tawliol hefyd. Lle mae'n o wasanaeth o sŵn yn ganolog i'r unigolyn a beth hefyd. Jyst i sgwrdd ar y darlun llawn. Mae'n bod yn ferio a hefyd da ni'n dibynol ar arian a wrth gwrs dyn nhw'n dweithio, da hwnna'n dweithio, mae wedi bod yn herio ar bwrs y wlad. Felly, cyfo bod yna ddistyg dydd sgoliad, dwi'n bod i fewn o'n gwasanaeth o'n eich. A yn amlwg yn y fi am dau, mae gen Global Cynefin, mae digat hefyd yn fyrwyr gen nhw yn y byd hefyd, a yna'n ymateb i hwnna, yn ymateb i hwnna mae'n amlwg fwy o dau. So mae'n mynd mlaen yn llaw, ond rhaid ffwrio gyda'r unigolion sesiwn yna sydd yn fregus sydd am ein cefnogaeth mwyn cadw'r eiddo na chwi. Ia, swn i'n cytuno yn llwyr o wasian yna chi. Be da ni'n ei wneud yn amlwg ydy, da ni'n dibynol iawn ar grantiau, a grantiau ar gyfer cefnogi prosiectau llesiant lle. Un enghraifft ydy cynllun Academi Adra,
Mae hwnna'n gynllun reit arloesol sy'n dod â partneriaeth gwahanol at ei gilydd. A hyd yn hyn, mae wedi arwain at 200 o'n tenantiaid ni i waith at waith. Mae hwnna'n waith bwys iawn, mae'n waith sydd yn golygu gweithio'n agos efo yr unigolion, rhoi llwybr clir o ran cyfleon gwaith, cyfleon hyfforddiant ar ei cyfer nhw. Ac yn y pen draw yn arwain at waith. Mae hynny'n trawsnewid i bywydau nhw, a mae'n arwain at denantiaeth cynaladwy fel oedd Esia'n sôn am. Ond i wneud hynny, da ni yn swydd ddibynnol ar grantiau. Da ni wedi bod yn llwyddiannus i gael grantiau o ffynonellau fel y Shared Prosperity Fund. Ond o flwyddyn i flwyddyn, mae'r cronfeydd yna'n mynd, so ydych chi'n gorfod ail ymgeisio. Felly mae'r trio cael sicrwydd a cynllun tymor hir yn hynod heriol oherwydd bod y rhaglen i grant yn mynd o un flwyddyn i'r flwyddyn arall. Felly, yn yr hinsawdd yna, mae'n anodd cael rhyw fath o barhad i gynlluniau sydd yn trawsnewid bywydau yn unigolion ni. Peth arall yn y maes yma di, mae'n gymaint o gwariant yn gorfod cael ei wneud ar y stoc. Fel dwi'n dweud, da ni'n lleoli nac os 8,000 o gartrefi. A mae'r buddsoddiad sy'n ei angen ar gyfer y gwaith yn rheoli stoc yn hynod yn sylweddol iawn. Yn ogystal ar arian ar gyfer codi tai o'r newydd. Da ni'n byth y arian, da ni'n targedu grantia fel social housing grant ar gyfer codi 200 o dai y flwyddyn. Ond y rong sgen i wedi bod hynny gyd yn siglo o'r adnodda, bod na ddim arian ar ôl wedyn ar gyfer cefnogi pobl a cefnogi llesiant pobl. A dyna lle mae grantia mor bwysig. Ond yn amlwg beth da ni angen wneud ydy gweithio ar y cyd efo lot o partneriaeth gwahanol, gwneud yn siŵr bod na waith partneriaethol yn digwydd i ymateb i anghenion yr unigolion, a trio sicrhau bod yr cyllideba a rhaglen i grants yna yn para am 2-5 mlynedd i roi sicrwydd i ni a sicrwydd i'r cynlluniau gwahanol sydd ar y gweill ar hyn o bryd. Cwestiwn i'r hanner arall, panel rwan ti. Dych chi gyd yn amlwg yn byd cyfach gilydd, a dych chi'n rhannu stondin, mae'r cymdeithas tai gyd yn rhannu stondin yma, ble ni arwaith Eisteddfod. Faint yn fwy sy'n cael ei gyflawni o fod yn weithio mewn partneriaethau? Mae'n amlwg mae Nant Môn yn rhan o hwn, ond i ddwy'n o'r 3 ateb gwneud. Fel mae'n beth amlwg i wneud erbyn rwan. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod ni gyd yn rhannu stondin leni yn dangos faith ar y cydweithio. Dyn ni gyd yma i wneud yr un peth i trio helpu tenantiaid efo'r cymunedau Gogledd Cymru. Felly, os ni'n gweithio fo'n gilydd, mae'r bunt yn mynd yn bellach, dyn ni'n cael lot fwy allan ohono fo, dyn ni'n gallu rhoi fwy o adnoddau fewn, mae o jyst yn rhywbeth sydd yn filion amlwg i ni wneud, mae'n mynd yn bellach. Wel hefyd, mae'n dipyn o enghreifftiau lle da ni yn gweithio fo'n gilydd o ran bod gynnydd dynnu fel nes i sôn gynt, pob dim fersiwn i'r prosiectau fel Coleg Llandreitho, beti cadwaled Dan Beef Project a gwasanaethau sydd yn bell hefyd. So mae pob beth jyst yn gwneud fwy o sens i ddod at yn gilydd. A dwi'n meddwl, dyna i gyd allan yna i wneud yr un peth, helpu cymunedau, felly, yn arni yn arlwg. Ti'n ymwneud mae o gyd yn dan partneriaeth a fel ddefnyddio ddiwan. Does na lot o bres o gynnefas. Mae o limited, felly cem i gyd i'n gorau gweithio yn meddwl gorau ellda ni efo'n gilydd eisiau i wneud y pethau sy'n wedi haplu'n cymdeithasau a bod ni'n trio mynd yn un peth gwni gyd i ddeithio mewn gilydd. Dyna dwi'n meddwl ydy'r head Ia, dwi'n gweld cymdeithas tai yn partneriaeth. So yn gynharach am forlais, ac mi oedd Nant Môn yn gwneud gomabeth am 15 mlynedd cyn cychwyn ar maes ydi yn ddodol. A os ydyn nhw, pa hawl yn ni, pa gyrchder yn gynnu ni i mewn i'r maes yna yna. Ond y gwmnïa proffesiynol yn gystadlu yn erbyn ni. Ac yn fi sbio nôl o'r peth, o gan y ffyniant masnachol o'r gwybodaeth technegol, oedd o'n nhw ddim o'r partneriaeth, oedd gen o'r gynnu ni berthynas, ers blynyddoedd efo Llywodraeth Leol, o Llywodraeth Cymru, o Pres Ewrop na, o dyn ni'n berthynas efo Bwrdd Uchelgais, Drylai. A wedyn pan mae cyfleoedd yn codi, mae'r partneriaeth yn wedi sefydlu ac hynny ar sail carch a
i dealltwriaeth. Mae pethau cymaint caws. Os da chi eisiau cyffwrdd yn llym o scratch, heb y gefnogaeth yna, mae'n reit ymosib. O, ddim sy'n meddwl hynna i fi ar y bynnag maes. Stafir yn y gwrdd sy'n mynd i gyfod ar gwdwar. Yn gyfer i unrhyw un o ddim cwestiwn o'r llawr, Darren sydd yn hyn efo meicroffon, sy'n sef rwy'n eisiau gofyn cwestiwn. Ti'n gael y gael. Usually, smells. Great deals I go, then I'd see the cookie. It was very nice and was. I'm very big because we don't need the coffee of the carriage. Fion sy'n ymwneud efo bunt. Ydych eisiau gwrdd i fi cyfan bach? Ie, Rhaid gwybodaeth i ni, dim bod ni'n barnu eich gwbl, ond ti'n dweud am hefyd. Ia, jyst o ran y safleoedd, dwi'n meddwl mae yna gynllun yn Benedidraeth yn Cynefin a ClwydAlyn sydd wedi datblygu hwnna. Ac yn Harlach hefyd, mae'n gynllun gyn Cynefin yn Harlach. Ond jyst o ran eich bwynt ehangach chi, beth da ni'n neud gwrs, da ni'n codi tai yn amlwg lle, ond da ni'n gweithio efo yr awdurdodau lleol wedyn, mwyn gweithredu beth yw polisi gosod nhw. Felly, yn yr enghraifft, da chi wedi sôn am fanna lle, Harlach ac ym Mhefryn, hwnna'n dod o fewn polisi gosod Cyngor Gwynedd. Felly, da ni yn parchu hwnnw, a da ni yn cefnogi yr polisi gosod sydd yn cael ei weinyddu a'i gydlynu gan y Cyngor, sydd yn rhoi sylw i bobl sydd efo'r anghenion ar gyfer y tai hynny, ond hefyd efo chyswllt lleol hefyd yn perthyn i'r gymuned yna. So, ia, da ni'n gorau gweithredu o fewn y polisi gosod sydd yn cael ei weinyddu gan yr awdurdodau lleol. A fel dwi'n dweud, da ni'n gemodol iawn i'r polisi yna. Dwi'n gwybod os ti eisiau gnebu o ran datblygiadau unigol Harlach a Benedidraeth. So yn un penryn, dyn ni wedi gweithio yn rili agos efo ClwydAlyn, so mae'n un stand i gael ei adeiladu sydd yn hanner Grŵp Cynefin a hanner ClwydAlyn. So mae hynny'n jyst i gweithio yn rili da o ran mynd i chi bod yn anodd eso'n geiriad eto. A mae'r corp stad yn wych, a mae'n enghraifft mor dda cydweithio partneriaethau. Ond dwi'n sy'n ti'n rhywbeth hwnna'n dweud yna? Reit, diolch yn iawn. Unrhyw gwestiwn arall o'r llawr? Aros, aros y meicroffon eich fan. Diolch. Diolch. Cwestiwn cyffredinol wrth ddyrham cyllidebau gan sgar falle. Ydy, dwi'n siarad amlwg eich mae'r conceptwyr faint sy'n ddiwedd ydy a Brexit a ddysgu gyfrifiadur i wneud o'r cyfnod ariannu. Yr ansicrwydd ydi o. Rwy'n ydym. Dwi ddigon hen i gofio Objective 1 funding o gyfeiriad Llywodraeth, o gyfeiriad Ewrop. Ac hwnna drefniadau yn ei lle er mwyn cael mynediad i'r arian yna. Ar ôl Brexit, o'na gyfnod o ansicrwydd mawr yn ddyn a be oedd yn digwydd yr arian oedd yn arfer cyrraedd gorllewin Cymru. Ac yn amlwg, na drefniadau cael ei symudlu wedyn gan Llywodraeth Brydain. A fe lawnsiwyd y Shared Prosperity Fund. Ond mae'r trefniadau wedi bod yn hynod araf a cymlaeth iawn lle. Ac mae wedi creu oedi mawr yn y broses. So mae trio cael mynediad i'r arian yna wedi bod yn anodd. O'n i falch yn amlwg blwyddyn hanner i 2 blynedd yn ôl. Nath nhw sefydlu trefniadau i gael y Shared Prosperity Fund yn ei le ar gyfer Gogledd Cymru. Ath yr arian yna wedyn i'r awdurdodau lleol yn unigol. Felly, fel cwmni, fe o'n i yn llwyddiannus i gael arian o'r Shared Prosperity Fund drwy Gyngor Gwynedd ar gyfer datblygiad tŷ bwythau yn Benygroes, ar gyfer cynllun Academi Adra ac amball i gynllun arall hefyd. Ond, nathon ni bolli tai cydau 5 mlynedd fatha
oherwydd bod yr arian yna wedi dod a bod yna'n pampad o'r arian oedd yn arfer dod o Ewrop. Felly, mae wedi bod yn ergyd sam dwy waith am hynny. A dyn ni'n bynnol iawn ar arian yn un gylchol o Llywodraeth Cymru. Yn enwedig ar gyfer codi tai, pan mae Llywodraeth Cymru gyllideb yn agosi 350 miliwn o bunna drwy'r Social Housing Grant ar gyfer codi tai o'r newydd. Felly, dyn ni'n bynnol iawn ar yr arian yna ar gyfer codi tai, ond yn edrych tuag at grantiau fel Chef Prosperity Fund, yn enwedig ar gyfer ariannu prosiectau llesiant ac ymata i anghenion pobl. Jyst yn mynd yn ôl i'r Chef Prosperity, dwi'n meddwl, yn y gorffennol, nes ni ddim cael grantiau yn tai 5 mlynedd, a mae hynny ddim newid i ddim yn gwbl, da ni'n cael grantiau tymor byr gwan, so maen nhw'n para, wel ar y funud, maen nhw'n 9 mis, so ddim yn gap o ddim yn ei gweld trio eto, so diw'r sicrwydd yna ar gyfer trio rhedeg prosiectau sydd yn mynd i fod yn gynaliadwy yn rili anodd, yn rili herio ar hyn o bryd. Sy'n ni'n gael mwllach yn ôl i Brexit. Yr economi'n pasio beth am wirioneddol tymau ar ymddweudus. Felly ei Lloegr cagwara nathon nhw o'r grant Chymog i Bobl neu HSP wan. Ond gweledigaeth Llywodraeth Cymru a'r Alban a Gogledd Iwerddon i gadw y ffwrfanau arian yna sy'n bod mor hanfodol yn atal i gartrefedd, i gynnal gwasanaethau fel tai chefnogaeth. A dydy hwnnw mae'n bodoli Lloegr, hwnna wedi creu problemau enbyd iddyn nhw i allan o reolaeth yna. Felly, nhw'n broblem yn Lloegr nhw ydy na dos ydi grant benodol yna ar gyfer atod i gartrefedd, y gynnal llochresi ar gyfer merched sy'n fwy camfrin domestig. Dos yna un taith rhywbeth, mae yna, ond y broblem sgyn nhw yn y landlords yma, sydd ddim cael eu cofresbru, a mae rhywun gallu gael hyn o landlord, a maen nhw'n codi ffi enbyd ar ei rhent. A mae Llywodraeth yn Sicrhau wedi clicio'r diwedd bryd yn ei cyn-gymeriad yma hyn. A felly maen nhw'n gorau edrych i ddawn i fod yn ystod deddfwriaeth benodol i ddawn. Ond da ni bod yn ffodus iawn yng Nghymru bod Llywodraeth wedi cadw yr elfen yna am wneud bod yn hyndod o werthfawr. Yna lot fwy o waith i wneud, mae angen i gynyddio yn blynyddol. Da ni lwcus iawn bod gynnu ni ambrela enw Cymorth Cymru weithio yn rhannu, a dwi'n meddwl bod ni wedi bod yn ffodus. Mawr, mi gwestiwn arall? Hefyd cael ei gael gwydaniad sgyrdydd. Mae ymddihiro i ddechrau, falle nad ydy hwn i'n gwestiwn. Ond 4 mlynedd yn ôl nes i symud i fyw o Fanbol i Gentyr, a lle mae'n gymuned bach bentrefol yn ardal Hewlas a Waenweg, Hewlas Iwbyn, a mi fer o bentrefi Fyrchan yn yr ardal, mi fer ohonyn nhw'n bentrefi Beth Gymreig, ond Gentyr darllen fwy dwyieithog, ond pan symud i yna yn ganol Bofi, gan i oedd y pentrefwyr ath y dafarn ar werth yn Gentyr ar y pryd, ond oedd y gymuned teimlo'n grif yn nhw angen dod at ei gilydd i brynu'r dafarn, ond dyfan ni'n methu gweld bydd ar hefyd Bofi. A gyda ni chamser, mi ddath Roginsons werthu'r dafarn i busnes un dwad, falle, os ydi o fel a yn sydd dim i bwriad oedd torri lle yn Airbnb a datblygu far dyfer i busnes yn y blaen. Wel, y pentrefyn ei gyd wedi enwi, does na ddim un tafarn yn agos yn sy'n am i ddim siop. Yn un o'r pentrefi yma, mae'r caper i gyd wedi cael, mi rwan mynd i'r eglwys oherwydd hynny yn Gentyr. A da ni falch o ddeud bod ni wedi codi digon o arian rwan yn bydden trwsio to'r eglwys, ond mae hwnna jyst yn un waith bach. Dydy pawb ddim yn medru mynd i eglwys, ni'n isio mynd i eglwys. Felly dim ond un garfaf o'r gymdeithas mae hwnna yn ei wallu. Da ni wedi gwrthwynebu'r cais i droi y gafan yn Airbnb, a mae wedi cael ei gwrthod 2 gwaith gen y cyngor. Ond mae'r lleod rwan yn sgil yna wedi rhaid yr gafan nôl ar y falle am 100,000,000. Dwi'n gwybod bod yn mi talu llai na 200,000,000 am 200,000 am yr adeilad. A da ni wedi dod at yn gilydd, a da ni wedi cynnig fel cymuned 250,000 iddo fo mewn gwrthod
gwerthu. Chith o ddim rhedeg y lle fel Airbnb, mae o'n cael rhedeg y fflat uwch ben y dafarn a dyna mae o'n dal yn neud ar hyn o bryd. Ond does i yma oherwydd bod ni wedi gweld da ni sôn am gymuned, da ni sôn am iechyd meddwl, llesiant, yr hemoedd, unigrwydd, yr iaith Gymraeg. Mi fysa tafarn fel oedd yn boblogaidd iawn yn Pedr chydig blynyddoedd yn ôl, yn neud cymaint o les i'r gymuned yna. A ni'n teimlo bod fi'n am i bellach na'n fi'n faroi fod ystyriedol a chi'n fwy o beth i'n data ni a di dweud, da chi wedi slygio hwn bob sgol yma, oes, da chi wedi methu'r ras a Ie, jyst yn creulwa eithriedig iawn i ni. Felly, ddim cwestiwn i'r gwaith a gobeithio na chlawyd chi yn achosaf unfaint i'r dwi'n dweud chi. Dwi'n dweud yn het all, so dwi'n gyfarwyddwr Tafyn y Fic Llithan, Dafyn Gymunedol, hynna'n Prydain. Da ni'n gweithredu ers 38 mlynyddoedd. Dwi'n cychwyn Tafyn y Fic yn ôl yn 88. Pobl yn meddwl bod o fallgo, fod yn mewn datblygu ffasiwn syniad. Foi, ffrind John Llynwy, dau athro. Yn gwybod i mi ddod rhedeg tafarn, bos mi ydod yn tafarn, de. A mwynhau. Ond mae hwnna jyst yn dangos beth i posibilrwydd. Yr un ail genhedlaeth man sydd ar bwrdd neoli Tafyn y Fic. A criw ifanc i gyd, mae'n reit eang, i ddweud gwir. Mae John dal ar bwyllgor. Mae John yn 80 man a byddwn yn ei gwreiddiol. Beth ymlaen, bosib. A poblogaeth llithran gyda 500 ar ôl prynu'r dafarn, a bod yn sôn amdano fo yn 88, 30,000 gostiodd y fe. Hwna'n dipyn o swm hel adeg yna, da. A ymgyrch cenedlaethol, cofio 9 oed o'n i, cofio tudalen blaen Cymro, ymgyrch cenedlaethol i achub Tafyn y Fic i Llithan. A mae wedi bod yna, a un o brif noflenio yn y Fic, wrth gwrs, ydi amddiffyn yr iaith sy'n mor hanfodol yn fwyta yn Hen Llyn, a cynnal diwylliant a annog cynghoriaeth Cymraeg. Os dwi'n meddwl bod y defau hyder i ni fel printfa oherwydd 10 mlynedd wedyn, wrth y siop ar werth, wrth ni fel, diw, da ni wedi prynu'r byb, yna ni siop yn ffordd, A da ni wedi, a mae'n wyliant addysgol, mae'n dweud gynod heriol ar gyfer tafandau, yn ti'n llygad y le, mae cael tafarn gymunedol, yn fwy na jyst gwasanaeth tafarn, mae'n chwb, mae'n galw, pentra, mae'n gallu darparu gwasanaethau, trwy bod yn llais sydd ddim mor hawdd o beth y Tafyn y Fic. A nathon ni gynnal ymarfer Social Return on Investment, felly am bod pint, da chi'n ddysori yn y Fic, yn creu 2 bunt 2 yn ôl y gymuned. I gymuned Pen Gwlag, Pen Llyn, de, mae hwnna'n arbennig yn ei wir. Pidiwch ydi galoni, ewch amdani, mae yna obaith yna, mae'r Fic yn banna, mae'r gyfer hynna. Dwi fwy'n rharod cysgwrs efo chi, mae yna gymwyniad allan yna, sydd yn gallu chdi'n chi. Dwi'n gwybod pan oedd saith seren, sydd fel lon yn un o'r exam gychwyn ClwydAlyn i Gymdeithas 2, oedd yn adnod byd hynny. Eithaf efo'r sgwrs i gael o'r Gymdeithas 2 hefyd, oherwydd, dwi'n meddwl bod wedi sôn y sgwrs yma heddiw, dim jyst gwasanaeth ondiog, mae Gymdeithas 2 wedi. Felly, mae angen ni fod yn eang, a mae angen ni'n ddeud o'r allan i'r bocs. Ac yn bendant, amdani. Lili, eich fawr. Gyda ni cwestiwn y ffrynt y fring arall. Dan y cwestiwn. A ti o? Free tymyd. Heia, wedi bod i cymunedig Alpid Rural Wales wedi iawn clwyfa yn y sôn. Yn y grŵp o busbayon sy'n bydd gyda partneriaethau effeithiol datrys. So they gyd i an datrys pwrwna sy'n effeithio ar Cymru basic. Oedd nid, dwi'n meddwl clywri hoiadur a bwrdd ymchwil gwbl o ffyrdd yn ôl fel i chocsodau sy'n achos bobl ifanc gadael Cymreisau a bod i'r gol. A felly gwybod fel hynna'n cael economi a llesyn a bywylling. Wrth gwrs yna ni fel fawr o ffactorau, ond cael tai chwyddiadwy yn un o llai mwyaf bod yn chwysig bod mae'n idanti ond gadael ffyniant. So, chi'n sôn rhaid gyda melias gyda dofod, so bwys eisiau gwybod os oedd hwn yn rhywbeth bod chi wedi edrych mewn iddo, a data a bethau gyda chi. A os efo'r cwestiwn yw, wyt ti'n dyn nhw'n cael project ni yw, dwi'n gyda fi jyst cael y data a gwybod bod y problem yn
bodoli. Beth yw'n ni'n gwneud i darfa o ran polisi a sut ni'n gallu actually defnyddio'r ddifoleth yma i effeithio polisi o mi dynnu chi datrys. Yn dybod felly mae hwn yn dreidod, ond dyna beth ni'n ceisio i wneud. So, a felly mae'n dan o'n bwrdd cwestiwn yw, nawr, os mae'r wybodaeth yma gyda ni, beth ydyn ni'n gallu wneud i dylanwadu a gweithio polisi a wneud ni gyd. Hwna'n gwestiwn eis iawn, lle. Na, so. Swn i'n deud, so, beth da ni angen mwyn edrych ydy mwy o gefnogaeth er mwyn codi mwy o dau gymdeithasol a tai fforiadwy, lle. Dwi'n bod, so, da ni, fel i'n deud, da ni'n codi 200 o dau o'r flwyddyn. Lot yn nhw, sa chi'n bod yn ardal Gaernarfon yn gywira, sa chi'n gweld falle le o'r cynllunia, da ni'n esblygu. Mewn pentrefi fel Dinas, pentrefi fel Felin, pentrefi fel Bythal, lot yn mynd ymlaen yn Gaernarfon ar un o bryd. A mynd i'n gofel iawn, wrth ystyried rei o'r data da ni'n ei gael o'r datblygiadau yna. Da ni'n mesur i gael gweld beth di effaith y datblygiadau yna ar y Gymraeg. A beth sy'n ddiddorol iawn ydy bod canran o bobl sydd yn siarad Cymraeg ar y strada ni lot uwch na'r canran yn gyffredinol yn y gymuned neu yn y sir. Er enghraifft, datblygiadau y Dinas, bod ni'n iawn yn dweud bod 90% o'r bobl sydd wedi symud i fewn i'n tai ni yn Dinas yn siaradwyr Cymraeg. A swn i'n dadla bod datblygiadau tai cymdeithasol yn ffordd o gefnogi a gwarchod y Gymraeg. Falle bod yna rei yn gweld o fel dogysiad, ond mae data a yr gwybodaeth gyda ni yn dangos bod yna i gynnal cefnogi hyrwyddo y Gymraeg. A mae yna lot o dystiolaeth am hynny. A mae'r datblygiadau da ni'n datblygu o'r newydd. Mae o'n cadw pobl yn eu cymunedau, ac mae'n rhoi gobaith i deuluoedd ar incwm isel. Falle, da ni wedi sôn am digartrefedd, da ni'n sôn am pobl bregus iawn, lle. A mae'n rhoi tod i'w penna nhw. Ac beth yw'r opsiwn arall os ydyn nhw'n mynd i wely a brecwas, os ydyn nhw'n cael ei roi mewn gwesty. Ac os gennych chi deulu a plant bychan mewn gwesty, mae'n creu amodau hynod heriol. Ond beth da ni'n ei gynnig ydy, torri chi penna nhw cartra mewn cymuned Gymreig gan obeithio sicrhau bod nhw fel unigolion a teuluoedd wedyn am ffynnu a bod nhw'n cael yr amodau gorau posib i fyw yn lleol. Wan, ymwybodol bod yna problemau digartrefau, dwi'n meddwl, sa chi'n edrych ar Gymru, dwi'n meddwl bod yna dros 12,000 o bobl ar hyn o bryd yn byw fel llety dros dro. 12,000 o bobl, yn yna fwy na poblogaeth Wrecsam. Wan, sa'n ni'n cael mwy o adnodda, sa'n ni'n cael mwy o gymorth yn enwedig o gyfeiriad Llywodraeth Cymru, sa'n ni'n cael mwy o gyllid, sa'n ni'n cael codi mwy o dai i sicrhau bod ni yn ymatab i broblema digartrefedd. Dwi'n meddwl bod angen cynyddu'r cyflenwad, dwi'n meddwl bod angen gwneud hynny yn y ffordd gywir, a dwi'n meddwl y dyla'r datblygiadau fod yn gymesur gyda anghenion lleol a amodau ieithygol y gymuned hynny. A dwi'n meddwl, fel cwmni, da ni wedi swifo wneud hynny ar hyn o bryd, ac byddai'n gobeithio'n parhau wneud hynny, lle mae y math cywir o datblygiadau yn cael ei cynnig mewn cymunedau i roi cartra i bobl, ond hefyd mwyn cefnogi a gwarchod y Gymraeg. Dim pwynt o ran tai, jyst o ran y cwestiwn o ran coffi pobl ifanc. Da ni wedi bod yn wireddu cynllun ffrwydon lleol ar cyd efo Mentena ran Llywodraeth Cymru. Dath ni redeg yn byd am mae Llywodraeth lleol yn ffeithio bod yn cychwyn gorffan. A bydd nôl pwynt o Brexit yn gyrharach. Mi oedd hwnna'n gynllun, gafodd o 2 miliwn i fusoddi'n cynllun yna, i redodd o'r os 19 mis. Llawer o fusoddiad yn yr asenta, marchnata, ar weithgaredd. Dath o'i ben, mis Ebrill, dwi'n goffwyd y bobl ifanc, fod yn gweithio ar yr rhaglen. Bob dim i ben. Da ni'n dybodol o gael pres o fan i ail gychwyn eto mis Medi, tan mis Mawrth. A wedyn mae'r diffyg gysondeb, ydych chi ddim wir dyhoi sefyllfa wrth weithio blwyddyn
y blwyddyn ymlaen dwi'n off no tai dde. Felly mae'n ysredig, mae angen buddsoddiad hir dymor i ddatblygu partneriaethau ystyrno rhwng asiantaethau tai, ceir datblygu economi, busnesau dreifasau, mae'n angen datblygu hynna bys hir dymor i sicrhau dim ond cael effaith hir dymor de. Yes, fi ma'n dref wedi bod yna, mae'n anodd iawn i ffwylio fod yn hir dymor. Wel, byddwn ni amser rhyw un cwestiwn neu ddechrau dau, so rydyn arall efo cwestiwn yn ddweud. Dystod yn ebyn y gwynt, eisiau dod nôl eto. Ie, sori fi eto. Ond chi cyfnodau beth gyda chi yn yr angen i adeiladu gwy o tai ac angen y cydmogant am byrru i wneud hynny. A wedi ei llwpio ynglyn â polisïau gyr dymnes. Dyda polisi mas yn ein transition to net zero. Sio bod hwnna wedyn yn dweud neu eich cyndigiriadau chi yn y dau pedweradau neu retrofitting y cael sy'n gyfrannu mwy fydd yn unig cyfle targedu yna, ond cyfle targedu tri gallu cynnig y tai eich cyntaf. Yn sydyn iawn, da ni'n gwneud y ddau, da ni'n retrofitio a da ni'n trio cyrraedd y safona yn ôl Wales Housing Quality Standard lle. Da ni'n gorau sicrhau bod bob un tŷ yn cyrraedd be maen fel Energy Performance Certificate C erbyn 2030. A mae hwnna'n ofyn mawr. Mae'n ofyn mawr. A be da ni'n trio wneud i'n amlwg ydy edrych ar y cyfleo o hwnna'n ei gynnig. Dyna pan da ni'n datblygu tŷ gwyddfau ym Mhen y Groes. Dyna lle mae'r fforddiant. Dyna lle mae'r ail fforddi'n digwydd o ran y gweithlu presennol. Ond da ni'n trio datblygu drwy tŷ gwyddfau gyflenwa o sgiliau yn y fachnad glafur bydd yn manteisio ar y cyfleoedd y ddaw yn sgil retrofit. Da ni'n gwario, mae'n gyllidiad cyfalaf ni yn agos i 15 miliwn o bunna y flwyddyn mwyn uwchraddio tai lle. A dwi eisiau fynd yn siŵr yn amlwg bod pob un cinio o'r 15 miliwn yna yn aros yn lleol. Ond i sicrhau bod hynna'n digwydd, mae'n rhaid hyfforddi pobl ifanc, mae'n rhaid ail hyfforddi gweithlu presennol, mae'n rhaid crypau capacity y cyflenwyr, y contractwyr lleol lle. Fel bod nhw'n gallu tendro am waith a cadw'r byd yn lleol y pwynt nath Dafydd yn gyn lle. So, mae gwaith retrofit yn gorau digwydd, ond mae'n rhaid o ddigwydd lles yn cymunedau ni ac lles yn economi ni. Di ardal, da ni'n gwasanaethu, sgynnych chi ddim y busnesau mawr, sgynnych chi ddim y busnesau uwch dechnoleg llawer ohonyn nhw. Be sgynnych chi ydy'r economi sylfaenol, a sy'ch chi'n edrych ar yn cymunedau ni, mae economi sylfaenol mor greiddiol, sgiliau galwadigaethol, mae yna draddodiad o sgiliau galwadigaethol yn y cymunedau ni. A da ni eisiau gwneud yn siŵr bod hyfforddiant sy'n digwydd mwyn galluogi pobl ifanc yr ardal yn teithio ar gyfleon y ddaw yn sgil dat carboneiddio. So mae hwnna'n un elfen bwysig, ond da ni'n parhau i gofri tai sydd yn net zero hefyd. A mantais hynny ydy efo codi tamlydd, mae'r biliau a costa llawer is mewn tai newydd a tai sy'n cael ei retrofitio. A mae hynny mor bwysig o ran yn lles yn tenantiaid ni. Os ydyn ni'n gallu dod â biliau tamwydd i lawy drwy insuleiddio, drwy ail-edrych ar y trefniadau cynnesu y tŷ ac yn y blaen lle. Yna mae hynny i gael bydd i y gylchol, nid yn unig ar yr ymgylchedd, ond ar lles yn tenantiaid i. Fel yn ogystal i hynny, dwi'n meddwl bod ni angen edrych ar hefyd ar cymorth sy'n mynd lawn yn awr hynny. So, yn amlwg, da ni'n mynd fel Grŵp Cynefin yn debyg iawn retrofitio'n tai ni. Ond be da ni'n gweld ydy her anfarth ydy bod ni'n rhoi cymorth yna i'r tenantiaid wedyn o sut i cael y gorau allan o'r systemau yna. Da ni'n iawn yn rhoi nhw fel, ond actually mae o'n rhy iawn o ddweithio i bai gobl sydd wedi arfer rhoi gres ymlaen mwy o'r oer. A mae gennym ni'r tîm felly sy'n gallu mynd allan a rhoi cymorth yna a'r hand-folding approach yn ôl ffôn o sut i cael y gorau allan o'r systemau fel bod yn blaen yn dod yn ôl. Dyn ni ddau am roi'r technoleg fel gan anghofio weithiau am y cymorth hwnna fel yna sy'n ei roi. Diolch yn fawr, mae'r smoc wedi'n siarad.
Felly diolch yn fawr iawn i gyd gynulleidfa am ofyn eich cwestiynau. Fydd panel am drafodaeth pwysig a diddorol. A gobeithio bydd i gyd yn mynd o yma efo gwerthfawrogiad o gyfraniad mae'r cymdeithasau tai yn rhoi i'n cymunedau ni. Da ni wedi sôn am draeth o gadwy yn rhan o'r trafodaeth yma heddiw. Nes i atgoffa chi mi fydda ni nôl o fan hyn am 11 bore dydd Iau. Efo cymdeithasau tai yn Gogledd eto, a fydda ni'n trafod phwysigrwydd cartrefi ffwrnadwy. Felly, diolch yn fawr iawn i chi, a gobeithio bod chi'n mwynhau wedyn bod yn y mynd.